koosneb mitmest tähtsast osast. Kere, mast, poom, puri, svert, rool ja soot. Ühed peamised on rool ja svert. Rool aitab purjetajal lihtsamini paati juhtida ning svert aitab paati stabiilsena hoida ning kõige tähtsam on puri, mis aitab paati edasi viia ja juhtida. Enne vee peale minemist peab kontrollima, kas paat on valmis ja ohutu. Alustame kontrollimisest, et materiaalosa oleks terve ja kulumine ei ole ohtlik. Maa peal kinnitan purri otstega masti ja poomi külge. Selle komplekti panen paadi keres olevasse masti kandva. Et paat vee peal kiire oleks, on vaja seda seadistada ehk trimmida. Tugeva ja nõrga tuule jaoks seadistatakse purri erinevalt. Tugeva tuulega peab puri olema lameda kujuga ja nõrga tuulega kumera kujuga. Lisaks põhilistele paadi osadele peab paadis kaasas olema ka teisi asju. Kui paat on valmis, siis on aeg vee peale minna. Purjetajad lähevad vee peale stripilt. Kuna sadamates on palju sportlasi, on seal tihti trügimine. Kõigepealt lükkan paadi käru pealt vette ja panen rooli paadi külge. Nüüd panen soodi poomi külge. Svert pannakse sverdi kaevu ja seda hoiab kinni sverdi kumm. Viimaseks hüppan paati ja sõidan vee peale. Tuleb välja selleks, et purjetada ei olegi alati vaja vett, sest me oleme siin meie telehommiku ukse taga praegu saanud ühe paadi valmis panna. Mulle tundub, et kui meil on siis sõude ergomeetrid, siis meil on ka purjetamis ergomeetrid, aga täitsa selline kuiv trenn. Jah, perekond Juul on meie juures siin, kes on, ma saanud, terve perega purjetab, ehk siis pereisa Andres, tere hommikust. Ja siin on meil veel perepojad, ma saanud, Christopher ja Robin, tere hommikust. Tere. Ja Karl on see väike purjetaja, kes seal paadis on, jah? No kuidas see isa on saanud just tõesti kõik oma perepojad niimoodi mere peal purjetama? No eks sedasi vahest raskemini tuleb nagu motiveerida ja vahest nagu ka pidada loenguid, miks seda vaja teha on, aga õnneks on vanemad vennad võib-olla eeskujuks on nooremale ja ise ka võib-olla, et igal juhul on õnnestunud ja mul on väga hea meel selle üle, sellepärast, et see on väga tore spordiala ja sobib hästi neile. Christopher ja Robin, kui vara teie alustasite, kui noored te alustasite purjetamisega? 7-8. Jah, mina olen 8, pigem 9. See, mille peal Karl praegu on, kas see ongi see, millega alustatakse põhimõtteliselt või? Jah, valdavalt ikkagi alustatakse optimistiga. Aga merele ei pea üldse minema, et saadki niimoodi panna, nagu siin on, natukene on voolu vaja ainult ja juba läheb. No see on tegelikult üsna uudne lahendus, aga ikkagi tavaliselt saadetakse võimalikult vara vee peale, et saada see päris tunne kätte. Miks me teid täna siia oleme kutsunud on põhjusel, et Tallinna jahtklubi tegelikult ootab noori lapsi trenni 7-12 vanuse rühmas võiksid nad trenni tulla. No kuidas need trennid hakkavad välja nägema? No minu arvates need trennid on väga ägedad, et ma olen nüüd kõrvalt vaadanud kõikide laste seda arengut ja nad on alguses sellised mõnusad mängulised. Mul ei ole teiste klubidega kogemust, aga Tallinna jahtklubis mulle meeldib just eriti see, et seal ei nõuta lasteta alguses sellist tulemussporti. Nad teevad seal seda lõbusalt, toredalt ja nad arenevad hästi selles mõttes, et nad ei ole seal sedasi hoitud, et nüüd kõik on ette taha ära tehtud. Et mulle nagu meeldib öelda, ma kasutan selle võimaluse ära, et me oleme siin nalja teinud, et kui ei taha, et lastel tekib teismelise eas puberteet, siis tuleb nad purjetama panna, et siis võib sellest nagu pääseda. Ehk et tekib väga kõva distsipliin, nagu ma aru saan. No jah, et kas see kõva distsipliin, aga selline korrektsus ja selline kohusetunne, sest treening algab ju neil varustuse paika seadmisega, nad ise teevad seda, siis nad lähevad, panevad ennast riidesse, siis neil on väike briefing, siis nad aitavad üksteist vee peale, seal ei ole emasid, isasid ja treenerid, kes seda teevad ja lähevad vee peale. Vee peal on seal circa 15-20 paati, üks treener
nemad purjetavad, trenn kestab suvel mingi paar tundi, tulevad tagasi kaldale, täpselt samamoodi, 11 aitavad kaldale, kärud, kes toob, kes aitab paadid välja, jälle varustus kokku, riided kuivama, väike briefing ja koju ja see kestab suvel selline circa 3 tundi peaaegu vahest. Ma arvan, et enamik vanematel, kes praegu siin vaatavad ja mõtlevad, et kas saata last trenni, tekib see küsimus, et aga kus mul see paat ometigi võtta on? Jällegi tore see, et ei pea olema enda isiklikku paati, et loomulikult, kes on edasi jõudnud, tahab endale investeerida ja neid oma käe järgi neid asju sättida, võib alati seda teha. Aga näiteks Karlil ei ole siiamaani oma paati ja ütleme ka Robin ja Christopher alles suuremas paadiklassis siis hankisid oma paadi, et sinnamaani oli kõik klubipaatidega. Ma lähen Karli juurde, sest et Karl juba tiirutab sellega siin. Ma lähen korra piilun natukene lähemalt, mis sul, Karl, siin kõik on. Kas sa ise liigutad seda paati praegu või see liigub kuskilt mingi nupuga või mismoodi sa teed seda? Niimoodi. Täpselt nagu päriselt käiks see asi? Ja. Aga mis varustus sul? Kas sa ise panid selle varustuse kõik siia sisse ka või? Jaa. Ehk siis päästevest väga oluline, eks ole. Aga mis need ülejäänud 2 asja sul siin on? Need on ujukid, et paat, kui käib ümber, et sa saad auskerdada kõik vee välja. Ja ei upuks ära. Okei. Ja kõige olulisemad poomiga vastu pead ei saa, eks ole? Jah. Sa oled sellega juba harjutanud piisavalt. Või kas oled saanud ka alguses ikka, said mõned vopsud ära? Sain ja, aga see ei ole väga valus, kuna kui sa nagu noor, sa ei purjeta suure tuulega. Kuule, kas suuremad vennad annavad sulle nõu ka vahepeal või? Ikka. On jah? Kusjuures ma vaatasin siin enne, kui Karl harjutas, siis vennad ütlesid, Karl, ära rapsi. Kuidas on, kuidas väike vend hakkama saab? No kenasti. Tegelikult tal on siin üsna raske siin kaldal, siin ju ei ole sellist stabiilset tuult, täitsa mõistan, aga merel ma ütleks, et on ikkagi lihtsam. On jah? Et sellega on palju raskem teha? Nojah, ma väidan küll, et siin kaldal selle masina peal on natuke keerulisem kui reaalselt merel. Kui me mingisugusest logistikast räägime, siis millega peavad lapsevanemad arvestama, et kuhu nad peavad siis lapsi trenni viima? No Tallinna Jahtklubil on 2 kohta, kus nad treenivad. Siin Tallinnas on Kakumäe Havenis ja Pirital. Ja ütleme, ongi, viid lapsed sinna ja siis tuled järgi või tulevad ise, et nad on nii ruttu saavad nii asjalikuks, et nad ei tahagi, et enam väga vanemad seal neid segavad. Ma kujutan ikkagi ette, et ema süda võib valutada, kui ta mõtleb, et laps läheb ikkagi üksinda, ta läheb üksinda mere peale. Kuidas sa teda siis maha rahustaksid? No ema võib sellel ajal seal Jahtklubi kohvikus vaikselt istuda ja vaadata, kui tublisti laps tal hakkama saab ja loomulikult, et tänapäeval on veel see tore, et Jahtklubi on korraldanud ka mingid niisugused võistlusi, kus saavad vanemad käia ka mingi tellitud laevaga või alusega siis vee peal vaatamas võistlusi ka. Selliseid võistlusi on ka, et minu arvates see on ka niisugune uus asi, väga tore. Aga ma arvan pigem, et vanemad saavad ka sellest osa, et samas tekib võib-olla vanematel huvi ja õpivad ka võib-olla purjetama, sellepärast et ma võin ise öelda, et täiskasvanuid on palju, kes on täna hakanud avamerd näiteks purjetama, kelle lapsed purjetavad. Kas ühe suvega saab selgeks, et see eduelamus tekib juba, et need, kes tulevad, siis nüüd näiteks vaatavad meid praegu, mõtlevad, et aga miks ka mitte, sügiseks on tegelikult lapsel juba selge? Ikka saab, et selgeks saab nii palju ikka, et ta oskab liikuda tuule jõul vee peal, et loomulikult võistlemine ja need kohad, need on juba järgmine asi, aga mina isiklikult ei ole seda kunagi nagu taga ajanud, et kui see tuleb, siis see tuleb aga kõige tähtsam on minu arvates just see elustiili poolest see asi selgeks saada, et see annab lihtsalt kogu eluks nii palju võimalusi ja ägedaid kogemusi. Teil on perepaat ka või? Käite kõik koos? Kas teil on rollid ära jaotatud paadi peal? Meil ei ole perepaati, aga mul on olnud see õnn, et ma olen oma ühe pojaga vähemalt Christopheriga koos isegi täitsa tipptasemel avamere purjetamist harrastanud ühe paadi peal ja on ka tulemusi tulnud aga samas me oleme ka kruiisinud kuskil, ma ei tea, lähed Vahemere äärde, rendid paadi, sõidad terve perega. Minu arvates see on super selline kogemus ja võimalus niisugust asja teha, et Suurepärane, mõelge selle. Suur aitäh teile perekond juhul, nii et kes soovib siis lapsi panna purjetamistrenni, vaadake Tallinna Jahtklubi lehekülje peale.